Kardom pini birtar jikha pini prime time birta thanbang pini lisami hombari killing pi. Aprang si birtang ton penche pajir midam de aprang birtang kungpi arjikha. Taro basa long BJP song atum pen vote kiri kasai kideng. Koila mati kasomari PS long Kongres kang dangamay kipedo. Manja di samalong BJP song atum pen vote ki hang amay kang ni. Birtang kungpi arjupon igdera phi puthot birtang ton pen chepajir midam sina. CM Tuliram Ronghang lapen MP Hurin Singh beatum do desang sepen vote kerek pi. Koloni constituency ke Parotara basa patua klamalong por phai kepen CM lapen MP atum vote kerek pi. Tuliram Ronghang lapen Hurin Singh beatum along helicopter pen tamsi non MLA kilik BJP asong pen ke pahai lab jiapan vote kerek pi. Sar Singh phangcho pen mai chipahem phuponsi mai chengpon alohi sarpuatun kachetongdun MP Hurin Singh be CM Tuliram Ronghang PM Lun Singh Teron Puloni MSC mate non BJP pen MLA chepati dun jiabang Dor Singh Ronghang atum chetongdun. Lasina na dihuta along tin long clear long ta BJP atum high pon labji lapen ke chengsi hided pen ke claim chengji ke article 244A lapen development asai claim pon poputa pherang ke karjo hut than pon Gilsira ke dake hayal bangkota BJP ke niat hai te kwan lo daga harogar eli long kelong ke nali dake harogat eli ben ke pray 60,000 plus long dake ke haida da vote haidar food ke others ke lage la tuma chin lage chase se thakrai ente la ente kene boitha langso difu bang so so la ke sibak long ente dak difu bang ke 80,000 plus long the high skin de boitha langso le nang tum confidence le sa confidence lo lage Lakhahini di sama sikari hanse polling station angkang BJP asong atumpen vote kerek amai kang nipon. Lakha Trainer Cap Lombajong Lakha Cracer Cap LSC angkang di sama Lakhahini sikari hanse polling station angkang left wing right wing chipang rumpet pen rong krehini rat chingrom si Bharatiya Janata Party asong pen rat akengri vote ke hang amai ing nipon. Bangso amay along may ka choripon lake lumbajong avidi si may po pedya sing hanse pen si may choripon. Bangso amay along man pingalohi matin non Assam Assembly election Lakha Cracer Cap dipu LSC BJP a candidate pedya sing ingleng lapente lokaliem ratan teron lapen. Ongdung BJP along klem bang pu bang piatum chetong don. May along alohi tumpen lam theke jai pon ke pedya sing ingleng apansi vote pinang jipusi rat alok Arpong tur pringan votes ke hang padopon. Lapen Assam HAD Minister Barim Sumrong hangapan un-an arbokpon katsup hapon alohi sarpu mate. Candidate Bidya Singing Leng rat angno lamte isi takaning jete kangke. Det ajok rat atum manghu prong sido. Jong dame rat akisong alam te chetap dun long le lapen mo haidata koson kopitong ke klem jine thang ta chini ne lason pulotek koson se vote ki pipoputa cherok tok aratum ningje pon. Manjapen bertapang dakpon Sonjit Tiso News.News Karbi Anglong. Malu bong ni dah ada lagi. Dah di masa dia, kopi kesung boy ma, tuar, pengso, laban ke, orang loy skim, lai sirong so kupan. Kita kelam pun. Laban ke artikel 244 Assembly lah. Ini demi jepun. Ada tunggu dia. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo kasomari polling station along Congress kang dangamay kang ni. Tereni pain ko raket thomani ani kang sam Philip terang ahem klamalong kasomari polling station Congress apang dangamay kang ni pon. Bangso along kaprek along pen Congress along kacepa ogdun BJP along claim bangpu Maipu Philip terang lapen BJP along claim bangpu
chun bang Moses rong pilapen rong phara ratum Congress along chepok dut non kivang GMLA kilika bangke Congress highway lo lapen Dr. Mumol Nomil Aphan ke parem vek nang policy bangakai recho ke chup long le dia jia phane nilip arara tuma bangke reset pen donang lapen non kivang jia bangke Congress highway nang poputa maya long ning jepon nilipen bertapang dakpon Anelson Rongpar News.News Karbi Anglong. Along constituency along board kerek amai kang nipon rason hataksin nilip lakhain kora po MSC constituency ke paro hiri mera pheti panjon kadokawe polling station long pian chetong pen lapang solong Dr. Mumol Momin BJP award kerek amai Mayalong Cepayam Pupon Gopal Inti Alohi Sarpuaman Pen Angka Cetong Dun Dr. Mumol Momin MLA Popitro Rongpi Nilip MSC Probentok Bi Nilip BDC Maipu Jiwan Chandra Patak Baring EM Lapen Daniel Timungatum Cetong Dun Si Mai Mesen Pen Pachun Pon Nilipen Bertapang Dakpon Anelson Rongpar News.News Karbi Anglong. Pini birtalap on si kangton iglo domit hak me kardong.